Hello les amis, comment ça va? J'espère que vous allez bien. Écoutez, ici tout va bien. En plus, il fait un temps magnifique aujourd'hui. Du coup, on avait envie d'une bonne pizza maison au feu de bois. C'est ce qu'on va voir dans cette vidéo. Voilà, j'avais envie de partager avec vous ce petit moment. Donc je me suis dit, tiens, je vais prendre ma caméra et je vais filmer ça. J'espère que ça va vous plaire en tout cas. Donc en commençant plus tarder, je vous laisse découvrir la suite de la vidéo. C'est parti. Dans un premier temps, on va préparer la pâte à pizza. Alors dans un saladier, on va mettre l'eau, le sucre et la levure boulangère, puis on mélange le tout. Ensuite, on ajoute la farine, la semoule extra fine, le sel, l'origan, puis l'huile d'olive. Et c'est parti pour quelques minutes de pétrissage. On forme une boule, puis on vient mettre la pâte dans un saladier huilé, couvrir de film alimentaire et laisser la pâte lever pendant environ 2 heures. En attendant, je vais profiter pour partager avec vous quelques nouveautés sur ma terrasse. On a d'abord acheté une structure chez Gamme Vert, comme vous pouvez le voir, et la table. Je l'ai commandée sur le site Oni pendant le Black Friday. C'est parti, on va déballer les cartons ensemble et comme ça je vous montre un petit peu ce qu'on a choisi comme four à pizza. Alors je tiens à préciser que ce n'est pas un placement de produit et que cette vidéo n'est pas sponsorisée. Sinon on a pris le modèle Carus 16, c'est un four multicombustible. Il peut en fait fonctionner avec du bois, du charbon de bois ou même au gaz. Franchement il est très très résistant. Personnellement j'ai beaucoup aimé en fait le design et également la qualité des matériaux. Ça se voit que c'est vraiment un four de qualité. You think that I should calm down and that I'm overthinking everything about you and that we're good the way we are. But I don't know that much about you, what things you like and what you don't. It's not that long. Avec l'arrivée des beaux jours, j'ai réussi enfin à me motiver pour rénover un petit peu ma terrasse parce qu'avec les intempéries, le bois a perdu son bel aspect comme vous pouvez le constater. En fait, le bois s'est un petit peu décoloré. D'ailleurs, c'est pour cela qu'il est très très important de l'entretenir une fois par an en appliquant un saturateur qui aide en fait à régénérer le bois tout en lui donnant un petit coup d'éclat. Et franchement, le rendu est super sympa. De toute façon, je vais vous montrer un petit peu le avant et après. You take me for granted and will you knock me down? I know I'm feeling something for you. The way you look, the way you laugh and how you move. It kinda makes me go crazy. Pour un repas complet, je vais préparer un petit accompagnement en toute légèreté et simplicité. Voilà, un petit truc frais et surtout rapide à faire. Je commence par couper les extrémités d'un concombre, puis à l'aide d'un économe, je détaille de larges lamelles assez fines. Ensuite, je dispose une petite cuillère à café de fromage frais, un petit peu de feta, le tout assaisonné d'un mélange d'épices, quelques feuilles de basilic, et maintenant il ne me reste plus qu'à rouler chaque lamelle sur elle-même. Alors à la fin, n'oubliez pas d'utiliser des cure-dents pour faire tenir les petits roulés.
En attendant le repas, je les conserve au frais. Pendant que le four chauffe, je vais préparer les garnitures, mais faites vraiment en fonction de ce que vous avez à la maison. Donc là, par exemple, j'ai détaillé le blanc de poulet en petits morceaux, j'ai ajouté les épices et je vais faire cuire le blanc de poulet dans un filet d'huile d'olive. Je découpe également l'aubergine parce que nous, on aime en fait les pizzas avec l'aubergine, courgettes, le poivron pré-cuit. Donc je vais tout préparer comme ça, c'est fait. Ensuite, je viens diviser la pâte en 2 boules et puis je commence à étaler chaque boule de pâte sur le plan de travail fariné. Maintenant, on passe au garnissage. Alors, bien entendu, à vous de laisser libre cours à votre imagination. Faites-vous plaisir. Ici, sauce tomate, fromage, poulet, champignons, les oignons. Voilà, faites-vous plaisir et franchement, c'est un régal. Par contre, faites très très attention. Ne laissez pas trop la pâte longtemps sur le plan de travail parce qu'en fait, elle risque de coller et vous auriez du mal à la mettre sur la pelle puis dans le four. Sinon, il faut être juste un petit peu rapide et un chouïa organisé. Normalement, c'est bon. Mais de toute façon, avec un petit peu d'entraînement, franchement, on se prend vite au jeu et on devient vite le roi de la pizza. Je vous assure, c'était excellent. Allez les enfants, à table! Voilà les chéris, cette vidéo touche à sa fin. J'espère vraiment qu'elle vous aura plu. Une petite vidéo rapide, légère, un petit partage convivial, tout ce qu'on aime. Bref, donc en ce qui concerne le four, je suis fan franchement. Et j'ai déjà d'ailleurs programmé des soirées pizza entre amis, ça va être vachement sympa. En tout cas, si vous aimez faire des pizzas et que vous avez un petit peu de place en extérieur, franchement ce four est extra. En plus d'être beau, il est super simple d'utilisation. Allez, j'arrête de blablater. Sur ce, je vous laisse, je vous fais de gros bisous et je vous dis à très vite dans une prochaine vidéo. Restez connectés.